Matongoretwo ni mubunge wa Kiambu Taoni Jude Jomo, atongoria a kiama kia Jubilee aria marari mucemani-ini uyu mwena wa Thika maugite matirate feva na muoroto wao ni guthii na mbere kuhurira ndebe mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ta muhuraniri wa giturwa kia upresident githurano-ini kia mweri wa kanana. Tutaunga azimio la umoja mkono. Tajirai ate andu a Thika ne mogo support azimio ne mogo support ne mokwenda Jubilee enyitane na azimio na ikale hao tuko pamoja. Ebu nionyeshe na mkono. Ona kuhana uguo makimenereria ateti aria marahura kambi mategucunga miario kuona maya kugayukania muingi. Niliwaambia wangoje, sababu nilikuwa najua kuko wakati wa kazi na uko wakati wa siasa, na huwezi ukafanya siasa kutoka January mpaka December. And so as leaders, we must remain focused. There is time for everything. Maya magithiaga na mbere gikundi kia atongoria a kiama kia UDA Nairobi ni mokiriire mwandikithia wa ciama cia kiuteti a Nderito makiuga ni arahinga wandikithia wa amemba a kiama giki guku Nairobi. Tabathari akoro kuri na gathina ngaria kwaria na authorities iria ingiguteithia uheo mitambo mieru ugerie kuregister kuingiria andu mitambo-ini aria othe tu registrate. Kuringana na mutabania wa mihango ya wandikithia wa amemba a kiama giki guku Nairobi Cecilia Wairimo mareko wa Nderito arekururia mihango-ini ino kumana na kuguoyohio ni andu amwe thirikari-ini. Nderito kira kiratuma andu aitu aturegistrate ya kiama na ni kwirutira merutire makaruta kinya kibandi cio makaregistrwo niki giki onete haria mbere aragiria araga kumekira system-ini ithu nitukwenda andu aitu aturegistrate na 1.8 Nairobi tuthiete githurano-ini kia nominations niturenda andu acio makaumira kwoguo ithuĩ nitukwenda usawa thiini wa ciama ciothe atige kurilai na ciama imwe. Ithuĩ na giki gitu ni kiama no ne njue hena kaguya keho kiama gitu ni kiretigirwo. Ihinda-ini riu makiuria honge cia uthuthuria ciike mituki kuhunga mahuri mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga makiuga ni atuhukirwo miario itari na kihariro riria ari icera-ini kaunti-ini ya Wajir. Raila Odinga